Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan asaldi adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nalagip ko nga ibinglay ti pakasarita aken ayat bareng makaipay ti basit nga inspirasyon kadagiti na ayat adungdungheg. Nagayatak iti kastaunay isung nga insagana ak ti para kuma iti masakbayan mi. Bueno papagayam intay denggen ti pakasaritaan ni Saldi dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pasensya ka na. No nagita lang ti pasarabok kan ka, Mayla. Saan kami pa'y ngamin na nagsweldo? Si Kamat. Okay lang mat nga uray awan. Saan mat ang masapul at tunggal umay ka kat adawit mo ang pasarabong. Uwan mat kit di basta, kasjay. Sika talaga. Tinapatag ka niya kat ti presensyam. Kanti ka na yun apa nang supsuportar mo kanya. Ala, wanan. Oh, kumusta ka nga ro dito eh? Kumusta ti trabaho? Awan pagdanagam kanya, Saldi. Gaputaas ti apo, nasaya at mat akanayon ti kasasaad ko. No ti trabaho mat, ay makarik na ak iti bannog, no kas di nga ado ti tao iti groceria. Kasi ka nga ro Saan mat? Talaga akas na. Groceria nga ro ti ayan ko. Agan anat ka nga ro kanayon Mayla. Jaket nga da sana nasayata mapasamakan ka. Wan, di kagdanag ko nakmat. Si kaatirumbang aganad. Gaputa na dagsan kan narigat ti trabaho. Kumusta kayong kinimayla kaayan ayat mo, pare? Nasayat na tamad. At daman di mi pagkinaawatan no daduma. Ang masulbar matladagos. Gagangay day ta iti relasyon, pare. Nang runa agasawa kayon do. Adulat ta dagiti panubok ang mapasaran nyo. Uy, saan ka abot-but ngan pare? Ibagbagak lang tipod no. Tapno saan kanto amak-maklaat. Kantap no adamot basit background mo may papan itibiyag ti adda asawa na. Sabagay matkit diya, pare. Apay nga minadi kay pay lagkalay sa itinobyam. Ako sa anak pa yung amin na nakasagana. Kan awan pa iti umdas nga urnong ko. Kita pare. Amangan no ko nam nga urayem pa abumaknang ka. Samon to ikalay sa ni Mayla. Saan mo't kit di Ang kurang pa lang amin ti urnong ko pare. Kan may saan pa kano ang nakasagana ni Mayla ang makiasawa. Agpakada ko, Mayla. Agsubli ako ng trabaho. Wala nga min ngal dati bakasyon ko. Saldi. Ikagsangit Tap na natalinay ti panunot ko amang panaw kan ka. Kasano adya kagsangit. Kat amok nga ado pa'y ngal daw. Bulan pa'y kit di siguro ti urayak sa tanto manin agkita. O santa pa'y Sana bale. Ta temporary mo ti panagsinata. Kaore ba panti manong aldaw kan bulan. Ken agsubliak mo't lang. Ayan ti kasto Masapol nga aganos ta Mayla. Tapno makatagad ta adwa. Saan mo't amabalin nga gigan ta dito'y dagusta. Wano iji balay. Wan matkit di Ngam ni pangasim atagan anad kay Chay. Kanayon nakngawagan tapno sa anak ngagtandanag. Wen, oras ka. Agan anad ka mat dito'y Dawaten ta, asapay lang kung mata nakaradgad ta kanayon. Itigas ta, makatagad ta. Katadara matin ta ngagsimpa. Wan Saldi. Ala, punasa man dito tilwan. Ulitak, agan anos ka pa Wan Saldi. Ala, irikap mong tirida ta mga makaturog ka. Mapanak mo tayo. Nadagkat unay kan ni Rose, pari Saldi.
Madlaw ko kat ag kursunada unay kan ka. Jak man mo. Kanayon ang mapanidjaayan ko. Nukas dya break time. Ay. Umas asidagkan ka ti sulisog pare. Liklikam day ta. Ha? Uwan pare. Bumaybayag nga minan ti relasyon nyo kini Mayla. Iso nga umad-adumat ti pakasulisugam. Iso anas kan anatibker ka amang laban ka dagita. Ha? Di mo liwayan ti agkararag. Tani Apo Diyos ti mangtulungkan ka, tapno agtalinaid ka natibker, nga uray anya pa'y apan nubok ti dumtangkan ka. Uwan. Iti may sa relasyon, ado ti pakasubukam. No daduma, dumtang ti panubok no kas dyan nakapsut ka. Kan kas lamapukpukaw ka iti nalintagadalan. Iso amasapol at talaga ti kinatibker, kan kinapudnom iti relasyon nyo. Pare. Kasla ko mayita pare. Umas asidagken ka ti sulisog. Gapo taadayo ka kini Mayla akaayan ayat mo. Iso asapay la ko ma pare. Kadi ka agpasulisog. Hello, Mayla. Saldi, manuabulan ng tinapanabas. Ngam di ka pa'y matagbakasyon. Pasensya ka na. Ado nga minti trabahon mi ita ditoy. Iso sa anak pa'y makabakasyon. Kan makapasyar di ayan tayo. Sapay la ko mata maawatan nak. Sana balay. Apaman amalpas da ito a project me. Sumarong karak dita. Oh, sige nga Rod. Kat, kumusta ka mat ngay dita? Nasayatak mat. Kanayo nakngagananad. Sigakit di dita ah. Nasayak matlata. Kan may sa, agnayon da iti empleyado iti grocery nga ayan ko. Iso asa anak ko na ang mabambanugan. Nasayat no kas na Mayla. Tapno maksayan mo ti trabaho mo. Alang nga Rodan, nalpasan ti break time ko. Bye. I love you. Bye Mayla. I love you too. Uy, Parisaldi. Oh. Naggana sa nadanggan. Sana all ako na dagiti agtutubo. Adda kagayam dita. Saldi, di mo ngamin napuutan na nagtugawak dito abay mo. Tanapas nagtisaritaan nyo iti kayan-ayat mo. Ay, sika talaga pare. Apay akasla naliday ka. Ah? Kalkalpas yung lang nagsarita ka. Mailiwak namin iti kayan-ayat ko pare. Sika talaga. Ala, agan-anos kayo. Tapara mo't la iti masakbayan nyo ti panagtrabaho. Mayla, ano sa man yung tagbati ha? Apaya, di ka matagtimat. Aginggat ka ano nga taakas ti sitwasyon ta, Saldi. Agan-anos ka di. Sa nabalit at trabaho mo ti makagapo. No apay nga umadadayo ak. Agur-urno nga para iti masakbayan ta. Isong aganos ka. Anyangin nga Rod. Pasensya ka matan ano kastuyak. Maawatan ka. Laglagi pa makanayon para kadata ti amin. Sana bale, agbiro kak to iti daduma pang ganak ditoy. No adda mabiro kak amayat ti pasuldo na. Ay, sige. Itulod ka ni pagurayam itilugan. Sigurado ka? Juan. Ala, intang karote. Kat agyaman ako na, Mayla. Nabayag manan adi ka nagbakasyon pare. Wen nga ron. Kasano? Mistrikto mo ti management ti kumpanya nga ayan tayo. Saan na mabalintag baka bakasyon latan? Ay, wen nga rod. Gusto mo gidya? Tapno makaurno nga andagos. Kaya tapno maikalaisak matin ti kayan ayat ko. Una, nabayag kayo matin nga agayan ayat. Kat, kumusta mat ni Mayla ijay ayan na? Dajay, nasayat latamat para eh. Nasayat nga rod no kasta. Agam, no daduma. Agpasugnod,
Gaputa jak masarsarong karan. Ay wumlat ta. Kasta talaga dagiti babay. Agsapul da iti atensyon kan oras tayo. Sa bagay, agpaisutin ako nan pare. Awaga makanayon. Di mo una ipamaysa ti atensyon mo iti trabaho. Uwan, pare. Ada ka madgayam dito Ashley. Wan saldi. Jak impagarup a dito'y gayam ti pagtrab-trabahwam. Nabayagak dito yun Sikang Sa dino ti pagtrab-trabahwam ita. Di taman kaabay ti kompanyayo a rural bank. Kaskastrak ko dita, ngam day off ko, iso arimwarak. Apag isumot na nakita ka. Kasta Saldi, saan ka kadya maistorbo? Saan met? Kapot lunch break mi. Ay, wan gayam, 12:00 nga agpayson. Wen. Saldi, apay nagsina kayo ka ni Mayla? Sayang, nagbayagan ti relasyon nyo adwa. Anya? Nagsina? Saan mo ta? Ha? Saan kayo nagsina? Saan, Ashley? Kasano day ta? Kat no masikugan, 3 abulan. Anya? Gayam ko ni Mayla, ngam panag ko na. Ado ti saan ko nga amo, kastamot kan ka. Tinasayaat. Mapantaman pa ija, tapno makapagsarita ta na yung bag. Sana bale, break time mo mata ko na. Sige. Naklatak iti day tanging bagam. Anya matente kastoy. Jak impagarup akastoy ti mapasamak iti relasyon mi kani Mayla. Ay, anyan ngagpaiso. Masikog gaya man. Kaya't nasawan. Ada sa balian nobyo na. Kasano mapasamak na ita. No siyak lang ti kayan ayat na. Kat jak matpulo sinagsagid. Kanayon na kayo ding awagan. Wan mat. Ngam kadagiti naglabas sa lawas. Man-manong nga umawag. Pasaray mamindwalangan iti makadomingo. Ngam ti matimbagaan na kanyak. Kat makumikom iti trabaho na. Tinasayat pare. Danuna mi jay dagos na. Sana bale. Malmalpas mo tenda iti project tayo. Kat makadawat ka iti bakasyon kini boss. Uwan pare. Dahil ti aramidak. Ngam palagi pa pare. Kontrolam ti pungtot mo. Di ka agaramit iti pagbabawyam to. Uwan. Kat agyaman ak iti dahil ta palagip mo. Saldi? Mabalin ka di pastra kandak, Mayla. Sige. Umuna ka. Agyamanak. Taman pa yan nagbakasyon ka. Apay adinak pinakaamo na dagos. Tapno insaga na akti sa sangpot mo. Tapno isaganan isungbat mo kadagiti amin asaludsud ko. Kasta ka di. No kasta. Amo man ti amin. Apay. Agpaiso ka di tindaan da kanyak, Mayla. Pakawanan na Saldi. Ngampun na ti amin. Masiko ka. Katalo abulanan. Anya? Pakawanan na nailawanan. At na nakarelasyon ko katrabahuan. Nailawan kami at nagbunga. Apay, anaramid mo kanyak ti kastoy, Mayla. Anya tinagkurangak. Inaramid ko mat amin na pagrabangak. Inan-anusak ti maday o nanggid. Tapno makaurnungak iti agpay ka na ta. Ngam apay akastoy tinaramid mo. Pakawanan na kumasaldi. Gaputa dya ka mo no apay. Dya ka mo no napunas ti panagayat ko kan ka. Wano ga pula ang tagin na dayot.
Amok nga ada parikot mo, anak ko. Gaputa kasta tilanga, manipod simbangput ka. Apay, ibagam bareng matulungan ka. Nanang, uray ka sa nugayam, ti panagayat mo iti may sa tao. No narukop, kit di na malabanan amin asulisog anumteng. Nay, apa yun, anak ko? Insukat nak ni Mayla iti sa bali, nanang. Kati nasakit. Masikog pa yun. Aniya. Day tatipod no, nanang. Iso nagsakit. Diyak amot ni panunutak. Diyak amot ni aramidak. Apay akastoy. Nagayatak mo't itinapod no. Masakitan ang lagayam. O baw, ti panagayat ni Maylakan ka. Iso adina na bailan ti sulisog. Di mo ko madadailan ti biyag mo, anak ko. Gapula ang gankwana. Panunutem lang aparte ti biyag da ita. Kat saan ada kayo tinaituding para ititunggal maysa? Wala nang. Katagyaman na kada kayo. Gaputad na kaya ka na yun, itisibay ko. Pare Saldi, awan mo tanti gaganay gayam. Sipod nag-break kayo kini Mayla. Pangasim, di ka una nagparparikot. Si kamot lang ti kakaasi. Pare. Kunaantan, asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa? Naawat ko matkid din ti amin. Nangem, makarik na aklat tayo ti saan. Narigat at talaga timang lipat, pare. Ngam ikagumam, tapno di ka marigatan. Uwan, pare. Ang, apa nag-file ka iti resignation letter mo? Agresign nak, mapanak in syudad. Aramatek ti ornong ko. Para ka makada kami ka ni Mayla. Agadalakit di. Adakan ka dayta pare. Kasayatan matkit di dayta na panunot mo. Ala, sana bale. May salangan na tawan kat may lepas mong ti kursom. Uwan, pare. Agsingsingpat kayo dito, katrabaho ka. Uwan, si kakit di Di ka mang liplipat Ayaban na kami to, inton graduation mo. Nasaya at mat, tanalagip mo nga ituloy ti panagadal mo, anak ko. Wala nang. Adamat kit di busbusak. Iso nga ituloy ko ti agadal. Ay katwan para matlakan kadayta. Ang agan-anad ka ijay syudad Ado ti pakasulisugam ijay. Iso apang nga asim, tagan-anad ka. Wen, di kay kadagdanag, nanang. No kasano ti kinagagat mo nga agtrabaho, sapay kumatakas tamot ti kinagagat mo nga agadal. Wen, nanang. Alang arot, mapanakon. Kahit agan-anad kayo umat dito'y balay, Agawi da, nukas dyan nga awan klasek. Anak ko, dimar ay daasli kan Mayla iti graduation mo. Kastaya, nanan. Wen, anak ko. Aday tadan Ha? Uwan nga, paiso. Congratulations, Saldi. Ada kami ka ni Mayla. Agyaman ak tadi maray kayo. Wan mabalin ayamot asaan kami adumaray. Agyaman ak Kablaawan ka, Saldi. Imbagpaykan ka, tanakalpas ka iti panagadal mo. Idinto ta siya kat single mama. Anya? Naklaat ka no apayakas di imbagat. Ngampod no, single mom ko na. Kaputa saan kami ang nagkatuluyan iti ama ti anak ko.
Saan kami ngamin nga kinkinawatan? Kat sapay ko ma, tapakawanin nak iti inaramid ko. Malidaya nagparakan ka, Mayla. Ala, ituloy mo na tatagbalin anitip ka para ti masakbayan ti anak mo. Kat na may papan mo ti tinapalabas. Awanan kanyak dayjay. Agyaman nak, Saldi. Ala, intay yung mga niti restaurant. Kat inton Biyernes, mapan kayo to ijibalay, ha? At dabasit pagsasangwan tayo. Ay, katuan Saldi. Mapan kami talaga. No siya, jak maipasigurado. Tama nga no awan agaw awir iti anak ko. Ang ulitak, kablaawan ka iti panagturpos mo. Congratulations, pare. Agyaman na ka. Maragsakan kami para ken ka. Gapo tayong pasnek mo ti panagadal mo. Di ka nagpaaba kadag iti panubok adimteng ken ka. Gapoday tayo iti kanayon nyo apan ang suporta kanyak, mga pare. Ken kang runaan na. Ti Diyos akanayon tinang tartarabay kanyak. Ngem, kumusta matan ti pusom, pare? Nakalipat ka din, wano sa diwa pa ilang ti Sam. Ha? Nabayagan tayo siya pasamak. Iso nalipat akon. Imbilang ko, nakaslakabsat ni Mayla. Nasayat no kasta, pare. Iso agsapol ka matan iti asawaem. Anya? Oy, saan na siya ka? Ha? Uray da kayo. Gapotag papada tayo alumakayan. Ay, wala nga makasawa tayo. Gintan tayo. Hala. Agshot tayo pa ikiti. Awan nga, Gweso. Bayan tayo man pala dito. Asa-asawa dita. Rambakan tayo kiti ti graduation ni Saldi. Nasakita na gapuken ayat, Mr. Lonely. Ngamjak impalubos nga iso ti makadadaal kanyak. Inawat ko ti amin ket nangabarwananak. Ita, may sa akon a head officer, iti kumpanya ang nagpaayak kas welder, idi nagsardengak ang nagadal. Alakastan, katagyaman ak unay. To'y pagayam mo, Saldi. Saldi pagayam ko, napintas ti pakasarita mi ti biyag. Mangipakita nga uray anya kuma tinapalabas, saan kumaaday ta ti mangdadaal ken ka. No di ket pagbalinam kuma akarit ken inspirasyon, amang pasaya at pay iti biyag mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan as Saldi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti direksyon Virgie Paglay. Sound effects June Reputazo. Computer recording technician Joffer Basit. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.